wabarakatuh. Hai, perkenalkan nama saya Fazila Emi Pangasuti dengan NIM 213131092 dari kelas PIAUD 7C. Saya di sini akan mempraktikkan pijat bayi untuk batuk dan pilek. Tugas ini untuk memenuhi UAS, mata kuliah, pijat dan baby spa. Semoga bermanfaat. Bye-bye. Adik, dipijat dulu ya. Jangan menangis. Pintar sekali. Ibu mau copot bajunya dulu. Oke? Maaf ya. Kita buka celananya dulu, oke? Ya. Oke. Kakinya diangkat.